Ikibazo ca Rugufarume, je nibaza nk'intara, abanyentara nibaza ko bakwiye kwicara ikibazo cya Rugufarume, lisiti ikaboneka y'abantu bafise imirima muri Rugufarume. Nabo bakotesheje bakamenyekana. None ahantu birirwa abagoronome ntibazi ati hajya harima Ndirakobuca, hajya harima Hatunga Imana, hajya harima bya Mungu, ivyo ntibizwi kabisa. None ivyo vyarananiranye mu ntara kw'ivyo bintu bija habona, umuco ukaboneka. Kiguma nta munsi kitagaruka, nta munsi kitagaruka, mugabo ukarindira ko bikorwa bikabura. None mu ntara ntibashobora gushiraho ini komisiyo ijeje kwiga icyo kibazo, abo bantu bafise umurima wese bakamenyekana bose, umwe wese n'amahegitari afise? Je nibaza ko coroshe, niba atavyinyegeje bindi bidashaka kumenyekana. Je nibaza ko icyo kibazo coroshe, ko birababaje kuba ari umuntu ashaka kurima, uwundi nawe bakamuha umurima nimba ari hegitari 2, agatoza miliyoni zingahe ku mwaka, hari uwundi nawe yashaka kurima. Birababaje, birababaje. Wari katoza amafaranga ashira mu mufuko, mugabo uwundi nawe yavuga ati je ngomba kurima nanje nduze umwimbu, neze imbere umuryango wanje, neze imbere intara, neze imbere n'igihugu. Mugabo undi akaguma atora amafaranga atwara. Ntibikunda aho tugeze uno munsi, ntibikunda. Hariho ingendo z'ejo bundi zitezwa guhinduka.